Kéto. Au. Begitu beni dia bin pura maprada mabelbel. Man, suud, madan suud apa? Teteganan. Ini masyarakat anu lah teteganan purané. Oh, itu bening. Bin benin-benin, neng, kan? Suud madan tegan apa? Bebat. Yang baat, baat masyarakat, eh. Pongon menin wuk pura, eh. Sangkepné kelian dadané wuk pura wuk niki apa engkén cara niki ning siap menin pura dia. Engkén masyarakat siap, Pak. Dia gitu tajen adat nang lemah. Siap menin pura. Apa gitu kurang sih. Sing orang-orang benar-benar tuh. Dadi raga ngelah kula dasar kan tetep nah ikhlas. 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 Itu yang utama. Siapa cerita aja malah ngaji. Ke jenang jero, jero tuyul boya angsa didong penyu boya. Dua lah kuranan. Puis. Udah liu gitu lah kuranan. Kau kau. Udah lah kuranan. Dua SMA ben sih. Puis. SMA. Oh, kuranan dua. Panak pitu. Mui. Jero céléng pun belas-belas tuh. Belekat ya, apa adab. Kurenan kelima udah lah panak. Pat. Cenikan. Telu. Pun kurenan cenikan itu pokok telu cila panak. Nah, dua kelih itu raga lah panak. Nah, paling cenik itu. Raga. Ah. Nah, kelih dua. Raga. Nah, cenik. Raga. Dia raga. Sentai jak kurenan pulas beling ben yo. Ragunya kadang beling kan raga apa nyen no. Aduh. Jadi tuh gitu kan gitu. Obi. Wah. Belang-belang. Mungkin. Saya ngorin cita, Cuk. Ini ngelah buku tuh, Cuk, pelajaran buku apa-apa dengan mah. Tuh Banten ada Saraswati buku tuh. Oh, gitu? Oh, tuh, raga tuh melajah, apa sing ngerti, isin sastra tuh apa sing ngerti lu. Oh, pelajaran. Pelajaran. Niti Sastra, Sara, Samucaya, Rig Weda, Atarwa Weda, Yayur Weda, dan lain sebagainya, makacak ada buku tuh pelajarin tuh. Ale kusuk semane, tuh nale penjenengan pong tawang jipo. Niti Sastra. Engken. Mungut Niti Sastra ada di Tiup untul. Sing. Apa? Ada tiga yang tidak lurus di dunia ini. Apa koné sing leser? Apa sih? Pikir nak lu sing leser. Dua. Akah kayu sing leser. Telu. Tukad sing leser. Ben pidan koné nyang ngidang pungan tunjuk mentik dhuwur batuné tuh, pada satu lah pada nak lu pikir nak lu tuh leser. Makanya do ci bergaul aja nak lu pikir nak lu tuh bengkot-bengkot. Ada jelek mungkin nak lu nah. Cuma orang itu sastra tuh masih sing percaya kebet niki sastra tuh mau aja boleh. Yang mau getak bang sih wae. Yang saro samu saya len ben. Mungkin. Nak lu tuh ngaba barang gedean leman ya kidang. Tuh kadut barang tuh. Tatoné sing ten was-was. Boné ceregot. Asal ciman barang atau pada. Kayak perusahaan ki apa PT, PT bental titik. Makanya ya, trading barang tuh. Nyén ngaé buku tuh. Maksud itu? Jelema apa déwa ngaé buku tuh? Jelema. Amun jelema tuh nya buku udah ya. Ceruduk gatep nah, ané misi duduk, né puyung jak entongan. Oh, gitu. Oh, ciu nyén lekadan. Mémé. Beli lekad né. Uli barang lamun nyaan kidangé, matun sing was-was né. Né boné ceregot tuh. Mayu sing ada mémé ngaba barang tuh ada ci. Ya, asalnya nah. Tergantung je nak ngaé buku tuh. Nyén ngaé buku tuh, nya gugu, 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 tapi donya makaraga ba kena, ba idep, ba pengrasa, ba logika, ba otak. Begitu. Oh, yang wang ngekirin tuh ngaé buku tuh pasti nak muani itu. Ada itu tawang sih. Makanya ngomong anak lu, sing mungkin nak lu ngomong anak lu. Sing mungkin nak muani ngomong anak muani. Nak muani? Nak lu ngomong nih. Nak muani itu mungkin sang pendeta, sang maraga suci, nyuciang raga, nyukla brahmacari, makanya hal iki nak lu. Aduh, nak muani itu bisa impoten. Ah. Sing ngidang demen nak lu, cari nak lu, aduh, nak muani ten putus cinta, sakit ngomong nak lu. Yén wah aja ngaé buku tuh lén munyin nih. Oke. Kepung nak lu sebanyak-banyaknya. Nak lu tuh sorga neraka, sorga sekala. Yén barang nak lu né lamun nyaan kidang misi datu sing was-was boné cerek sona tuh silapen deh. Ada gitu misi tuh. Wah, ngai. Kan tergantung nang ai. Begitu. Oh, makan donya gugu wé. Pelajahin tadi, suba pelajahin tuh. Mal keneh lantas saja kelawan yang sing saja. Dongnya, itu, au. Buku itu harus baca, lontar itu harus baca. Aing benengeten sing bakat baca, tahu-tahu darma pengayam-ayam lantas. Oh gitu, oh, pacing ngetik lan ngorin. Ané cén pantas, ané cén sing pantas, pang bisa barang kau. Budak itu, budak batik dulu. Waduh. Iya, iya, dia pasar. Aduh. Iya, iya. Hyang Hyanging Betari Kala Ganta Kaka Sira Hyang Siwa tumedun ning kayangan mapan angin pasilawaning anika. Waduh, narendra kaki, tulung piye iki ranten, waduh, waduh, panas baru pikang wakuk bebor-bor rasa tan pengeni, aduh. Mapan singsaring anika mangan wong tanpa dosa, ya to pala karmaning anika. Mapan kita pinaka saktine sira kakanta, wenang anadah-anadah pinaka panglebur ikanang jagat. Kewala ayo inganika nadah wong tanpa dosa. Sira kakanta prapta pangawung. Ya diki sira Sahadewa sadi ngaraning ubat-ubat ikanang dewa. Bipraya nguwak-uwakan ikanang poinganika. Ya diki pinaka nulung pala kata. Waduh, kakak. Aduh. Jadi, tu iwilane dewa salah makan tu. Nek beli teka ulian kangen, beli nek kene dewa. Apa mawin ngeto wirah ida pelih ngajeng nak maraga patut, nak maraga patut di gumi, nak patut ada. Luung kelawan jelek pang harus masanding, do ilang luunge makejang. Uwug gumi dadine. I dewa ulian pelih ngajeng sang maraga darma, nak ne patut bakat ajeng gelan kene tepuke. Ne jani beli bakal ngajak ne madan sang Sadewa. Aden sapang nawa ne paling cenik. Ne Sadewa atine sad ngarane ubat-ubat para dewatun makejang ne maragan Sang Sudamala. Ne bakal ngubarin dewa. Suud i dewa nadah-nadah wong tanpa dosa. Oh, gitu. Oh. Jani duh, ratu lukat-lukat kalebur, kalebur buin mawali. Jati mula melem. Jadi kan lan kiri kang raga ngaturang astungkara kalih ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Ring Ida dane semeton sareng sami lan kiri, kiri kan, kiri kan, kiri kan. Lan, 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 lan.